Bo para, parani bumung tamo? Ha? Hajaram para. Oh, hwnkhe o village committee khe bo kwlaiya bo? Village committee. Bo kota nong ponchayat? Ponchayat khe ko Notun Bazar. Notun Bazar o. Nono tei phone da master. Khorok bwswk master oro? Masa. Nangnai. Nangnai? Nongni, nongno school bung tamo? Asasora Para GD School. Hwnkhe nini bung tamo sa? Avinash Debbarma. Nwng bo class porisa? Five o. Class five o. Nwng kha? Nini bung tamo? Bhumika Jamatia. Oh, nwng khe bo class pori? Four o. Class four. Nono oro master khorok bwswk tongsa? Khoroknwi. Khoroknwi. Bung da saima nini sir ni? Ha? Saimaya? Saide man nini, nini nongni master ni bumung saide man? Ha? Ha? Sadi, bumung tamo sadi? Sanjit. Sanjit tamo? Tripura. Tei Sanjit Tripura tei khoroksa khe? Na, nini bemung khe maya. Nwng khe bo class pori? Four. Class four. Bumung tamo sa nini? Oloka Jamatia. Ha? Oloka Jamatia. Oloka Jamatia. Nwng khe class four pori o. Norok koita somoi school phaisa? Atta. Hwnkhe suti rwma khe buphuru rw? 12ta, 12ta khe 11ta rw. Oh. Hwnkhe tabuk khe master toro tongsa nwng master phara phai? Khoroknwi phaio na? Master phara ma'am khe. Oh. Tao khoroksa. Norok khichiri da masa khasa tini ni? Ha? Masa ya. Oh, tabuk khe masa ya kho. Tini wngkhe rok khe masa ya, masa ya. Miya rok masa ya. Hwnkhe nini khe tamo bumung? Sahil. Oh. Nwng khe bo class o pori? Class four o. Nono jotono class four o mang? Oh. Hwnkhe no, nongni, nini school bumung khe tamo? Asa Sodar Para JD School. Nini no, nong noro master khorok bwswk tongsa? Bumung da saiman nong master ni? Saimago, ma'am ni khe saima. Nini master ni bumung khe sadi? Sanjit Tripura. Oh, hwnkhe nini madam ni bumung khe saimaya? Oh. No koita somoi school phaisa? Atta. Koita o suti rw? 11ta go nai. Oh. Tabuk khe class da kha sa nongni? Ha? Class da wngkha? Omo school ni mung Asa Sardar Para, JB School, under IS Khumtoya, Birasimal Circle. Oro bo class ni simi bwswk, bo class jora? Class one ni simi five jora, JB Junior Basic School. Student khorok bwswk tong? Student total 43, 43 jon. Boys and girls bwswk khe tong? 26 jon boys, sorry, 26 jon girls, 17 jon boys. Tabuk bo class jora oro one ni simi bo class jora tabuk sa jora twi tong oro? Class five jora one ni simi JB school. Student rok khe class five tong? Class five tongo, joto class no tongo, one o bo two o bo. Tabuk omo ADC ni bisingo khobjak o je school o. Khichiri rok khe bahai khe charwjagwi tong, mid day meal rok ni beparo babo hai. Kunu kwcharo gap hai khe ba amo hai rok to da tong? Gap to emne kwrwi, kintu kaisa somosya, twi ni. Twi chini school o tabuk phano twi kwrwi. Maso ekbar onno jagani gari bai twi tubui'-no khichiri mane porichalona khlai tongo chwng. Continue cholai tongo khichiri, kintu twi ni problem. Tin rokom student rokno chamung twi charwjak. Tini chamung bolte porikha to ses, Ani cook cum helper tini phailiya. Ano phungo janai rijak, kisa somosya ni bagwi phai manliya. Tini kono MDM choliliya. Miya o khe? Miya to cholego, daily cholego. Tabuk oro phwrwngnai rok khe khorok bwswk tong? Phwrwngnai duijon, ang contractual SSA ni, tei kaisa school mother, social ni, duijon no. Bo khe tini phata phai, madam khe? Tini phai thangwi paikha, kaisa samung ni bagwi. Emne porikha to ses. Porikha ses phano nijeni area ba, ang sajak borokno, norokno school hour ni onusare no 8ta to 1ta porjonto ang jeta ongko ar English, ani cherai rok kisa mane kwsa hai, borokno bini bagwi ongko bai English no porikha pai phano ang ja pharimani school hour obdi ang phwrwngnai hinwi sai rijak. Bumung khe? Ani mung Sanjit Tripura. Tabuk ADC haphangni bwkhaktwi omo hai rok kunu sanmung twini bagwi omo hai kunu sanmung rok rohorjak da tong? Emne to onekbar block o bo rijak, resolution rijak, kintu kono kam wngya. ADC haphang rogo kwrwng bedekni phasing rogo khe kunu omo hai resolution rohorjak da tong? Rijak, rijak. IS phano rijak, onekbar bo sai rikha.